แต่ผมที่ไปดูพี่ต่อเข้าซองเลยจะให้เติมยังเติม อุ้ย เติมวะ ป่วยกูตุยไอ้เหี้ยป่วยป่วยมันเป็นมีบ้านเกิดหลังอ่ะสิก็เป็นหลัง She's got some nice long hair and you know that she's a magic. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a lie. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session. They say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game I'm gonna play. กี่ตัวพี่ต่อตายเสร็จพุ่มนี้มันพร้อมปืนไงสามบัตรพร้อมปืนอ่ะขายกันเลยนะว่าขายแตกแล้วยืนบังเกอร์เล่นไอ้เหี้ยไหมหน้ามันเต็มแล้วบอกให้ดันใครดันเยอะในบ้านมีเขาเล่นเลย Cause all the guys want you tonight. Yeah. จะบอกแม่งมีรถด้วยอ่ะ She's too hot. They say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young. They say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens, but I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and look how she looks so pregnant. She's got me in my mind like a bad obsession. Got bad. เอ้าสองโมมาไงอ่ะหมดหรือ5นัดแม่งร้อนไม่พอได้พี่ต่อเก็บมาแล้ว2 ตัวเก็บแล้วช่วยอยู่เก็บแล้วผมไม่ใช่รถใช่ตั้งมาดับตั้งใจในเมืองเคลียร์ไหมครับยังไม่ได้เคลียร์ไม้เข้า1พี่